warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Ikhwanil muslimin azzakumullah, muslimat sekalian yang dirahmati Allah. InsyaAllah kita akan teruskan siri pengajian kita Tazkiyatun Nafsi, siri penyucian diri, penyucian jiwa, qalbun salim. Dan kita masih bicara tentang as-sifat al-mahmudah. Terakhir yakni at-tasamuh, sifat yang ke-8. Sifat yang kita wajib berhias diri atau bertahalli dengannya. Tentunya selepas kita berjaya bertakhalli, yakni mengosongkan dan membersihkan jiwa dan hati daripada sifat-sifat yang madmumah, supaya kelak akhirnya kita dapat bertakhalli, bertajalli. Beberapa maklumat dan penjelasan tentang as-sifat al-mahmudah yang ke-8, yakni at-tasamuh, telah kita berikan. Tentulah yang paling benar, keteladanan dan uswah yang patut kita teladani dalam sifat tasamuh ialah yang ditunjukkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sejarah telah mencatat di mana peristiwa ini membuat orang-orang Islam semakin mencintai dan mengkagumi Nabi kekasihnya. Sementara orang kafir yang hatinya begitu benci sebelumnya kepada Nabi berubah menjadi sayang tanpa rasa terpaksa. Mereka meninggalkan agama sesat mereka dan seterusnya menjadi pengikut setia terhadap ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sifat tasamuh Nabi. Ini dibuktikan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti sedia maklum, yakni ketika Nabi
membebaskan kota Makkah. Tepatnya pada tanggal 20 Ramadan tahun yang ke-8 Hijriah. Hari apa saya tidak tahu, tapi boleh dicari. 20 Ramadan 8 Hijriah itu hari apa agak-agak. Nabi masuk ke kota Makkah dengan penuh kemuliaan yang Allah berikan kepadanya kerana agama yang dibawanya. Berbondong-bondong, berduyun-duyun manusia memeluk agama Islam. Pertolongan Allah yang Allah janjikan selama ini Allah telah tunaikan. Bahkan semua itu dirakamkan oleh Allah dalam firman-Nya, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Menariknya, dengan penuh kebesaran, kemenangan, keagungan dan pelbagai macam kemuliaan, kejayaan yang Nabi raih ketika Nabi membebaskan kota Makkah 20 Ramadan tahun 8 Hijriah. Walhal 8 tahun sebelumnya Nabi meninggalkan Makkah dalam keadaan sirron, rahsia, sembunyi-sembunyi, menyorok, penuh dengan ketakutan dan kekhawatiran. Sekarang pula Nabi dakhalaha mutawadi'an. Nabi memasukinya, walaupun untuk ukuran kita Nabi berhak untuk berbangga kerana meraih kejayaan yang gilang gemilang. Walaupun mungkin untuk ukuran kita Nabi berhak menunjukkan kejayaannya, kehebatannya. Sebaliknya Nabi memasuki kota Makkah mutawadi'an, dengan penuh tawaduk. Sehingga kan Dr. Yusuf Al-Qaradawi, salah seorang daripada ulama yang punya nama besar abad kita, beliau menyatakan, kana mauqifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan adalah sikap yang ditunjukkan oleh Nabi ketika Nabi memasuki kota Makkah dengan penuh kejayaan, kemenangan, keagungan dan pelbagai macam pertolongan Allah, yang sepatutnya saya katakan tadi untuk ukuran kita hari ini Nabi berhak untuk menunjukkan kehebatannya. Tapi sebaliknya Nabi malah menunjukkan sifat tawaduk dan merendahkan diri baginda. Ahadud dalail, ia adalah salah satu daripada bukti yang begitu nyata dan ketara ala anna Allah qad istana'ahu li nafsihi wa ala ainihi wa ba'athahu liyutimma makarimal akhlaq. Sebagai bukti yang nyata bahawa Nabi SAW telah benar-benar dipilih oleh Allah untuk menterjemahkan sifat-sifat Allah dalam dirinya di hadapan umatnya, yang lain, tidak lain dan tidak bukan ialah liyutimma makarimal akhlaq, bagi menyempurnakan keluhuran budi pekerti. Qad dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah wa huwa ala naqatihi
yaqra'u surat al-Fathi. Nabi memasuki kota Makkah sambil menunggang unta tua baginda, unta yang sama yang baginda pakai ketika meninggalkan Makkah. Balik ke Makkah masih menggunakan unta yang sama, Qaswa namanya. Sepatutnya bila dah memperoleh kejayaan yang gemilang-gemilang tu, tukarlah kendaraan. Dia masih pakai yang lama, Qaswa namanya. Sambil membaca surah Al-Fath yang baru diterima oleh baginda, idza jaa nasrullahi wal fath, dan seterusnya. Waqad inhana ra'suhu alaihi salatu wassalam tawadu'an lillahi azza wa jalla. Nabi makin tunduk, akhirnya Nabi meletakkan kepala baginda yang mulia di atas unta yang ditungganginya. Hatta qala Anas radhiyallahu an, sehingga Anas yang menjadi pembantu Nabi lebih kurang 9 tahun lebih di Madinah, beliau memberi komentar spontan terhadap apa yang diperlihatkan, sikap yang diberikan oleh baginda Nabi. Dakhala Rasul sallallahu alaihi wasallam Makkah yaumal fathi wa batnuhu ala rahilatihi mutakhashshi'a. Nabi memasuki kota Makkah pada hari kemenangan gilang gemilang ini sambil Nabi meletakkan badannya, yakni perut baginda yang mulia, menempel di belakang unta kendaraannya dengan penuh tawaduk, penuh merendahkan diri. Dan bahkan ketika mereka orang-orang kafir bertanya kepada baginda Nabi, atau ketika Nabi bertanya kepada mereka apa agak-agak yang Nabi akan lakukan, tindakan apa yang Nabi nak lakukan buat mereka, ma tadhunnun anni fa'ilun bikum, saudara-saudara penduduk Makkah, apa agak-agak kamu, agak apa yang aku nak buat untuk kamu, tindakan apa yang aku nak lakukan buat kamu? Ingat, kamu adalah telah lama memusuhi aku, 13 tahun kamu memusuhi aku, lalu kamu mengusir aku dan pengikut aku ke Madinah. Tak puas begitu, kamu masih juga memerangi aku walaupun aku sudah tinggalkan Madinah. Kebencian kamu kepada kami tidak ada tolak bandingannya. Ramai daripada saudara dan pengikut kami terbunuh, walaupun di antara kamu pun ada yang mati sia-sia. Nabi tanya pada mereka, apakah agak-agak menurut kamulah apa yang patut aku buat untuk kamu, yang selama ini kamu memusuhi aku? Orang Makkah menjawab, akhun karim wabnu akhin karim. Muhammad, engkau adalah orang yang sangat mulia. Engkau adalah sahabat kami yang mulia. Engkau adalah tidak mempunyai sifat pendendam. Engkau orang yang mudah memaafkan. Lalu Nabi memberitahu kepada seluruh warga Makkah yang selama ini memusuhinya, sedangkan sekarang Nabi telah menguasai sepenuhnya. Sabda Nabi kepada mereka, in idhabu fa antumut tulaqa. Ucapan ini benar-benar jamaah sekalian tidak mungkin diucapkan oleh, hampir tidak mungkin diucapkan oleh siapa pun pejuang-pejuang di dunia hingga kiamat. Peraih-peraih kejayaan mengalahkan musuh, setelah musuh bolak kalah, dikuasai sepenuhnya, tidak berdaya, tidak bermaya, tiba-tiba Panglima Agung ini bersabda, idhabu, pergilah saudara-saudara, pergilah, bebaslah di mana. Antumut tulaqa, semua kamu adalah orang yang merdeka, semua kamu merdeka, jangan khawatir, kami tidak akan melakukan apa-apa tindakan balas dendam. Luar biasa.
Di mana tasamuhnya? Jamaah sekalian, ketika seseorang mampu melakukan tindak balas kejahatan orang yang melakukan kejahatan kepadanya, tapi ia memilih untuk memaafkan, oh, itulah tasamuh. At-tasamuh yakni akbaru maratibil quwwah. Begitu kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Tasamuh itu ialah sebesar-besar tingkatan kekuatan yang dimiliki oleh seseorang. Kita dianiaya oleh orang lain, lalu kita tidak membalasnya, kita bersabar dengan tindakan jahatnya pada kita kerana kita tak mampu membalasnya, itu belum hebat. Itu belum hebat. Ya, awak ni hebat sungguhlah, awak dimaki-maki awak diam. Ialah kan air penyabur. Ya, mungkin penyabur. Masalahnya belum tentu penyabur. Sebenarnya tidak ada keupayaan untuk melawan dia. Ya, melawan tak bolehlah. Aku ni kan hanya timun, dia kan durian. Timun nak melawan durian, susahlah. Kan? Melanyak pun hancur, kena lanyak pun. Tapi tak apa, saya boleh tunggu. Kan begitu dalam hati. Tunggu dia tukar jadi tempoyak, nah tu aku tenyeh dia. Sebab bila durian dah jadi tempoyak, timun boleh tenyeh dia. Tak apa, saya sabar. Tapi dalam hati ada niat tu, tak apa. Saya sekarang, saya timun, dia durian, tak apa. Tapi ingat, durian tidak selamanya jadi durian. Tunggu 2-3 hari, bertukar makhluk menjadi tempoyak. Bila tukar jadi tempoyak, sungguh pun aku timun, melanyak-lanyak dia. Ya kan, kena lanyak. Sabar apa namanya itu? Tasamuh di mana? Orang menghina kita, orang memaki kita, orang menyusahkan kita, memusuhi kita, hatta dihalau dari kampung halaman. Lagi pula mereka ni musuh Allah. Ketika kita telah berjaya menguasai negeri dia, dan tak seorang pun daripada mereka yang berani melawan kita, penuh kejayaan kita masa itu. Kita bukan tidak ada keupayaan membalas lah, nak buat apa pun boleh, tapi kita lebih memilih untuk memaafkannya. Luar biasa. Itu tasamuh. Nabi Yusuf alaihissalam juga pernah melakukan ini. Ketika masih kanak-kanak, dicampak di dalam perigi oleh abang-abangnya, Nabi Yusuf hanya sabar. Yalah, nak melawan tak boleh. Dia budak, nak melawan abang-abang dia yang jauh lebih kuat dan lebih besar. Lagi pula jumlahnya bukan seorang. Sabar. Tapi wallahu a'lam, dalam keadaan begitu, kalau kita lah sabar ni sabar terpaksa ataupun sabar pilihan. Sama ada sabar kita ittirari ataupun mungkin ikhtiari, saya tidak tahu. Saya takut nanti tak apalah sabar terpaksa. Terpaksa kan itulah, yalah, apa boleh buat, dah tak ada cara lah, sabar yalah. Lainlah kalau kita kalau kita mungkin ada kekuatan, mungkin. Yusuf tidak, dia tetap sabar. Bukan karena terpaksa. Buktinya, selepas lebih kurang 4 dekad kemudian, 40 tahun lebih, 4 dekad kemudian, Yusuf sudah menjadi orang besar di Mesir. Mesir di bawah kekuasaannya. Ramailah pembantu-pembantu setianya. Jika Yusuf mengarahkan apa saja, pasti mereka patuh akan arahannya. Adik-beradiknya yang 40 tahun lebih sebelumnya mencampakkannya dalam perigi, datang ke Mesir dalam keadaan yang lemah, miskin. Yusuf kenal mereka, tetapi mereka tidak mengenali Yusuf. Kalau Yusuf masa itu nak balas dendam, atau nak paling tidaklah
ya ketuk atau dihalau atau dipenjarakan. Ya, mungkin kalau ikut kita, ya wajarlah, patutlah. Lagi pula sekarang dia dah ada keupayaan untuk membalas. Ketika Nabi Yusuf ada peluang, ada kesempatan dan ada keupayaan untuk membalas kejahatan abang-abangnya yang pernah dilakukan 40 tahun lebih sebelumnya. Ada peluang, ada keupayaan, tetapi Nabi Yusuf memilih untuk memaafkannya. Itulah tasamuh. Itulah kekuatan yang paling sejati. Bila orang punya sifat seperti ini, pintu surga makin terbuka. Dengan sifat sabar, terbuka. Belum tentu jamaah sekalian, coba jamaah muhasabah diri. Kita muhasabah diri. Adakah solat yang kita lakukan selama ini, selama 20 tahun yang lalu, 30, 50, 60 tahun, sudah melahirkan sifat seperti ini? Adakah puasa kita 1 bulan setiap tahunnya sudah melahirkan sifat seperti ini? Adakah haji kita sudah melahirkan sifat ini? Adakah pergi kita ulang-alik Makkah, Kuala Lumpur, Jeddah, Makkah? Coba timbulkan. Tapi bukankah semua ibadah yang diwajibkan oleh Allah, yang menjadi objek sasar dia, ialah untuk mendidik, mengasah, mentarbiah apa yang dipanggil kolbun, apa yang dipanggil hati, supaya hati menjadi lebih jernih, lebih putih, lebih bersih, lebih. Ya, memang tidak mudah. Tidak mudah. Seakan tadi kita mengambil sikap sabar, diam, tak buat apa-apa karena tak ada keupayaan untuk membalas penganiayaan orang, mungkin lebih senang daripada kita memaafkan ketika kita ada peluang dan ada keupayaan. Tasamuh luar biasa. Ya, kalau kita tidak mampu yang besar-besar, dia berusahalah daripada yang kecil-kecil. Yang kecil-kecil umpamanya, sebenarnya kita sudah berlatih dalam rumah tangga, orang tua dengan anak, kan banyak tasamuhnya kan. Walaupun anak jahat, masa kecil asyik kencingi saja, baju kencing lah, bunyi menyusahkan, tapi kita kan terus menyayangi dia kan. Itu tasamuh lah. Tapi kan dalam rumah tangga dengan anak belum hebat sangat. Dalam keluarga dengan adik-beradik paling tidak, jangan tak apa. Ini hari-hari dia. Manalah tahu lain tahun hari kita pula. Bila nanti dah roda kehidupan sudah berpusing, tahulah nanti apa saya nak buat. Itu bukan tasamuh, itu moh nama dia. Bukan tasamuh. Ya, maskan pintu surga tu depan kita, kunci surga tu depan kita. Subhanallah. Memang tidak mudah, tapi wajib berusaha. Wajib berusaha. Itu dia. Baik, mari kita lihat. Sebab sangat luas. Biasanya setiap sifat ni jemaah sekalian, saya sediakan sudah tak tahu banyak sebenarnya penjelasannya. Mungkin dan kalau kita perhatikanlah dalam siri yang tempat-tempat yang lain yang pernah saya buat, ada satu tempat satu sifat ni ada sampai 4 siri, 4 kali. Tapi nampak gaya terlalu lambat, ya tahu lah ya. Nanti tak tukar-tukar tajuk. Masih itu. Saya kawan begitu. Jadi mari kita sekarang kita lihat ayat-ayat di dalam nota ini dari tasamuh. Dari tasamuh, sebagiannya telah saya sampaikan, sebagiannya belum. Muka surat 41, surah Ali Imran. Ini sudah kan? Surah Ali Imran 133 1344. Baik, mari kita baca. Tolong ikuti saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wasari'u, dan segeralah kamu, berlomba-lombalah kamu, jangan tunggu lama-lama, jangan tangguh-tangguh. Ila maghfiratin, untuk mencari pengampunan dari Tuhan pemelihara pencipta kamu. Sebab bila kamu dah memperoleh berjaya memperoleh pengampunan dari Tuhanmu, barulah wajannah dan syurga. Arduhas samawati wal ard selalu diterjemahkan luasnya, seluas beberapa langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, disediakan bagi orang yang bertakwa. Secara ringkas, bahwasanya kita disuruh oleh Allah untuk segera mendapatkan maghfirah, pengampunan daripada Allah bagi dosa-dosa kita, untuk membolehkan kita layak dimasukkan dalam surganya. Saya pernah berulang kali menyatakan, seseorang manusia masuk surga, benar kata Nabi, karena rahmat Allah. Itu cerita lain. Yang saya nak sampaikan, seseorang masuk dalam surga Allah pada hari kiamat kelak, bukan semata-mata kerana amalnya diterima, tetapi lebih dikarenakan dosanya diampunkan. Artinya, jika sekiranya orang pergi akhirat, amal diterima, dosa belum terampun, ya tak bolehlah terus masuk surga. Pergi akhirat, amal tidak ada, dosa banyak, ya kita tahulah di mana tempatnya. Pergi akhirat, amal kosong, dosa pun kosong, insya Allah masuk surga. Amal tidak ada, dosa pun tidak ada, tempatnya surga. Bayi, kanak-kanak, cucu kita meninggal, umur 6 tahun meninggal, pasal jantung berlubang. 7 tahun meninggal, pasal denggi. 9 tahun meninggal, Masya Allah, karena mungkin menjadi korban tanah runtuh. Kan catatan belum berjalan, belum rekod belum ada. So dosa belum direkodkan, amal solehnya pun belum dicatat. Bermakna amal soleh tidak ada, dosa pun tak ada. Insya Allah tempatnya di surga. Masuk surga bukan karena ada amal, rupanya masuk karena dosa kosong. Atau mungkin ada orang lahir Down syndrome, hingga 10 tahun masih macam itu, 20 tahun masih tak berubah. Sekarang umurnya sudah 51 tahun. Tetapi perangainya macam budak-budak umur 5 tahun. Wah, sudah 55 tahun. Kira lasia lah tu. Sudah lanjut usia. Tapi perangai dia, karena dia penyakit Down syndrome, macam balita. Bawah 5 tahun. Alah, balita pun tak tahu lah. Balita bawah 5 tahun. Lasia lanjut usia. Maknanya orang ini, kawan kita ni tak pernah balik. Bila terbalik, tak pernah ada perintah larangan yang patut, yang mesti dipatuhi. Sehingga istilahnya buku catatan amal kosong. Pahala tak ada, dosa pun tak ada.
InsyaAllah dengan rahmat Allah masuk surga. Sebab itu Allah nyatakan, bersegeralah minta ampun. Dalam kehidupan demikian juga, sambil kita rajin menambah amalan, jangan lupa mohon ampun atas segala dosa. Kita perbanyak amalan, tapi dosa juga terperbanyak. Wah, rugi. Rugi sekali. Barulah masuk surga. Surga itu pula Allah kata tempat yang dia punya keluasan. Dalam ayat ini sebenarnya bukan luas jamaah sekalian ya. Ardon tu bukan luas begini. Nih katalah buku ni. Yang sini ni namanya Ardon. Tu Arbuha tadi. Arbuha. Ain Ra Dot. Kan? Ain Ra Dot ni Arbon. Ardon tu sini ni. Ni Arbon nama dia. Yang ke sini ni namanya Tulun. Apa Melayu Tulun agaknya yang ni? Macam ni lah. Macam rumah lah. Rumah mana? Oh, rumah teres je. Apa? Oh, berapa buka dia? 22. Itu Ardon. Yang ke-8 75, 80. 22 itu Ardon. 80 kaki itu Tulun. Sedangkan Ardon, darab Tulun, kata cikgu hisab dahulu, baru dapat keluasan kan. Dalam bahasa Arab dipanggil wus'on. Wus'on. Sekarang saya nak bertanya kepada jemaah sekalian, Allah bagi tahu kita, Allah tak bagi tahu keluasan surga itu seluas mana. Yang Allah bagi tahu dalam ayat ini, ni, yang ini aja nih. Ibarat buku yang ini. Apa dia panggil tadi? Ya, apa bahasa Melayu tadi? Oh, bahasa Melayu Ardon. Ardonnya ini. Kalau Ardonnya sahaja seluas langit-langit dan bumi, tahu kita berapa Tulun dia? Tak tahu kan? Kalau Ardon pun susah nak bayangkan, Tulun lagi kita tak tahu, macam mana nak cari wus'un? Sedangkan untuk mendapatkan wus'un kena tahu ini dan ini. Yang ini pun susah nak bayangkan, apa tadi yang ini? Ini bermakna surga susah dibayangkan. Allah tak kata, sebab itu terjemahan luas tu sebenarnya taklah begitu tepat. Ardon tu bukan luas. Ardon tu yang itulah. Buka ya. Buka dia dan macam itulah. Macam meja dia macam sekalian. Yang pendek tu Ardon, yang memanjang itu Tulun. Ardon darab Tulun dapat wus'un. Jadi kalau saya ditanya berapa keluasan surga, saya tak tahu. Tapi kalau saya ditanya berapa lebar dia, saya tahu sebab Quran begitu. Yakni selebar beberapa langit dan bumi, sangat-sangat luas. Allah sediakan untuk mereka yang tidak punya dosa. Dan orang yang tidak punya dosa, yang dikatakan orang yang muttaqin. Berikut inilah ciri-ciri tasamuh. Rupa-rupanya orang muttaqin yang menjadi penghuni surga, uiddat lil muttaqin, ciri yang paling menonjol sekali yakni sifat tasamuh. Yang pertama tengok ciri muttaqin. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra. Orang-orang yang sentiasa menginfakkan rezeki yang Allah berikan pada mereka, sama ada dalam keadaan susah dan senang atau senang dan susah. Artinya infak, menolong orang, berkongsi nikmat dengan orang lain, tidak menunggu masa. Sebaliknya ia lakukan secara beristiqamah. Masa senang pun tolong orang, masa susah pun tolong orang, walaupun kadarnya mungkin berbeza. Apatah lagi Allah tidak pernah menetapkan berapa banyak kita mesti memberi. Bermakna orang yang muttaqin, orang yang suka berkongsi nikmat dengan orang lain. Masa ia susah mungkin dapat memberi sedikit, masa ia senang dapat memberi banyak. Sebab itu bila kita ingin memberi, jangan menunggu senang dahulu. Ya kalau jadi senang. Kalau terus susah saja, jangan. Setiap kita ada peluang, dan peluang sentiasa ada. Tak payah menunggu peluang. Setiap peluang ada. Apatah lagi Allah tidak paksa kita yang sedang sakit, pamannya,
Bila kita sedang sakit, Allah tak paksa kita untuk beribadah seperti mana layaknya orang sehat. Tidak. Allah tidak suruh kita bersedekah ketika kita miskin seperti mana layaknya orang kaya bersedekah. Tidak. Sama sekali tidak. Kita hanya disuruh berbuat sesuai dengan wus'un kita masing-masing. Dan yang menarik dalam ayat ini ya, yunfikun, mereka menafkahkan ini. Kalau kita lihat yang masih kaidah bahasa Arab, yunfikun ini menafkahkan. Maknanya adalah objek dia, adalah maf'ul bih dia. Apa yang dinafkahkan Quran tak sebut. Boleh jadi harta bagi hartawan, boleh jadi ilmu bagi ilmuwan, boleh jadi tenaga bagi tenagawan, boleh jadi idea bagi apa sajalah, masa, tenaga. Ya, sebab tak disebut. Lainlah kalau Allah berfirman, alladzina yunfikuna amwalahum, mereka menginfakkan hartanya. Tak, infak di sini bukan mal semata-mata, sebab Allah tak sebut. Bila tak sebut, dalam kaidah bahasa Arab, hadful ma'mul yufidul umum, dibuangnya ma'mul, dihadzafkannya objek, memberi makna umum. Boleh jadi harta bagi yang hartawan, boleh jadi tenaga yang ada tenaga, yang ada masa dengan masanya, yang ada buah fikiran kepada. Itu satu objeknya. Apa saja. Ini bermakna setiap kita tidak ada alasan untuk tidak infak. Setiap kita tidak ada alasan untuk tidak infak. Satu. Yang kedua, bila kita infak memberi, mestikan ada yang diberi, kan? Dalam ayat ini mana ada siapa yang diberi? Kan tak disebutkan. Sebab itu orang yang patut menerima dalam ayat ini, karena tidak disebutkan siapa sahaja, memberi kepada orang, menolong orang yang kita suka, insya-Allah dapat pahala. Ikhlas syaratnya. Menolong dan membantu orang yang kita tak suka karena dia membenci kita, pahalanya lebih besar. Berbuat baik kepada orang yang berbuat baik, ada pahala jemaah sekalian. Itu okey ke tak okey ya? Buat baik pada orang yang berbuat baik. Okey? Okey. Berbuat jahat kepada orang yang berbuat jahat itu okey. Okey, mana boleh okey? Itu dendam. Nah, ingat kita belajar qalbun salim. Ini tak laku ni. Okey tak laku. Ni qalbun salim. Berbuat jahat pada orang berbuat jahat namanya dendam. Dan dendam tak ada siapa yang untung. Sebab itu tidak boleh berbuat jahat pada orang yang berbuat baik. Okey. Itu namanya zalim. Satu yang disuruh oleh agama, satu yang disuruh oleh Nabi. Ahsin ila man asaa ilaik. Berbuat baiklah kamu, wahai umatku, kepada orang yang berbuat jahat sekalipun padamu. Nah, itu baru okey. Dan itulah tasamuh. Semasa masih menuntut dulu, ada satu subjek namanya tadribul kitab. Tadribul kitab ni maknanya latihan membaca kitab tu ya dah. Jadi ustaz tu, pensarah tu bukan mengajar kitab. Ambil kitab besar-besar, tak ada baris, tak ada apa. Lepas itu dia baca, lepas itu kita disodorkan. Saudara, tolong baca. Iqra' hadzal kitab. Ya, kalau dah tak biasa susahlah. Dah lah tak ada baris, tak ada ini. Tapi dah dilatih kan, ada belajar bahasa Arab, ada baca. Setelah baca, okey, baca betul nahwu dia. Sekarang ringkaskan, summarize dalam bahasa Arab, karena di bahasa Arab. Sebab numia tadribul kitab. Lalu apa kesimpulannya? Ya, ada yang lulus, ada yang tak lulus, tapi biasanya banyak yang fail lah. Ya maklum, pasal murid-muridnya tak ada yang berbangsa Arab, tak ada yang berbahasa Arab. Jadi banyak fail. Jadi ada pertanyaan beliau itu adalah Q&A soalnya. Ada saya masih ingat, kawan saya namanya Fathur Razi. Fathur Razi namanya. Saya sudah lama betul tidak jumpa beliau.
Ya, mungkin sekarang jadi orang Pesog apa, saya tak tahu di mana tinggal. Dan Suhaja tu, dia tu selalu bila tanya tu langsung tak ada kena mengena dengan inilah subjek ni. Kita pelik lah. Langsung tak ada kena mengena. Dah habis soal kena dia pun Ustaz, kami nak tanya ni. Apa hukum memberi hadiah kepada kita punya girlfriend katanya? Kita ada girlfriend, apa hukum bagi hadiah sebenarnya ini kita berikan? Ya, semua kawan yang gelar lah, apalah tanya. Kata ya, kata pensyarah tu, insya-Allah anda saudara dapat pahala. Asalnya ikhlas lillahi ta'ala, betul-betul anda mencintai dia lillah, insya-Allah dapat pahala. Tapi dia kata, kalau saudara mampu memberi hadiah kepada girlfriend, bekas girlfriend yang telah mengecewakan awak, lagi besar katanya. Akhirnya, oh iya kak? Ayah. Sebab kalau memberi hadiah pada girlfriend yang masih dicintai, tu buat baik pada orang berbuat baik. Pahalanya sedikit, insya-Allah asal ikhlas lah. Tapi bagi hadiah kepada girlfriend yang telah mengecewakannya sehingga dia frust menungging, pahalanya lagi besar. Yang kedua itu namanya tasamo, dia pun itu susah lah katanya. Ya, kalau ingin cepat masuk surga, yang kedua tu. Seorang tasamo, orang yang tak punya musuh. Siapa musuh orang yang tasamo? Tak ada. Bukan bila kita suruh buat baik pada orang berbuat kita mengakui kejahatan dia, tidak sama sekali. Bila Nabi berbuat baik jamaah sekalian kepada sahabatnya, termasuklah ketua munafik, bukan Nabi mengakui perbuatan si munafik itu, sama sekali tidak. Mungkin sikap baik Nabi kepada musuh-musuhnya tidak memberi faedah dan manfaat kepada mereka, tapi yang pasti memberi faedah kepada diri Nabi yang sebagai pelakunya. Sebab apa? Tasamuh ada nilai sangat besar di sisi Allah. Tengok, saya tertarik dengan ayat ini sebab pertama, kalimah yunfikun tu saya tunjukkan. Yunfikun maknanya menafkahkan. Menafkahkan ni maknanya mesti ada objek dia, ada yang dinafkahkan, ada yang diberi dan ada yang menerima. Tetapi dalam ayat ini, apa yang diberi tak disebut. Kedua, siapa penerimanya pun tak disebut. Yang disebut oleh Allah malah dalam keadaan senang dan susah. Karena tak disebut apa yang diberi, maknanya umum. Boleh jadi harta, boleh jadi apa sajalah. Sehingga kesimpulan dia, tak ada siapa daripada kita yang punya alasan untuk tidak infak. Satu. Yang keduanya, karena tidak disebutkan siapa yang menerima, ya umumlah. Boleh jadi yang kita tolong tu kawan kita, saudara kita, atau orang yang pernah buat baik pada kita, atau bahkan orang yang pernah mengecewakan kita karena dia sedang kesusahan. Dahulu kita susah minta tolong kepadanya, dia senang tak mau tolong kita. Sekarang pula terbalik, kita senang dia susah, datang jumpa kita minta tolong. Kalau ingat 5 tahun yang lalu, mungkin kita kata, you tak malu ke? 5 tahun dahulu apa yang you buat pada saya? Tengok pun tak nak. Sekarang you susah, saya senang kirim salam lah. Mungkin kirim salam lah. Kalau macam tu, macam mana kita nak jadi orang mutakin? Macam mana nak masuk surga? Ingat, ini bukan cerita hukum ya. Ini bukan cerita fiqah. Bukan cerita fiqah halal haram, bukan. Ini cerita ihsan yang paling dalam. Waktu itu orang mutakin yang nampak bukan ini orang pernah mengecewakan saya. Ini orang pernah, bukan itu yang nampak bagi orang tasamuh. Dia yang nampak, Masya Allah, Allah telah beri peluang pada aku untuk masuk surga. Sudah tidak fikir siapa orang yang ima susah, ima senang. Kalau susah ya mungkin sedikit, kalau senang mungkin banyak. Terus tasamuh. Wal kaziminal ghaiz. Tengok yang kedua. Ini semua kaitannya dengan dimensi sosial nih. Ciri-ciri muttaqin dalam ayat ini kaitannya dengan ibadah sosial, bukan ibadah ritual. Ibadah ritual kan solat, kan puasa, wirid, qiyamul lail. Tak, ini ibadah sosial. Wal kadhiminal ghaid, orang-orang yang mampu menahan kemarahan. Tadi saya nyatakan, Nabi Yusuf pernah memang dalam hatinya terlintas ketika Nabi Yusuf diberitahu, ketika abang-abangnya datang ke Mesir yang tidak mengenali Yusuf,
Adiknya pula dituduh mencuri di Mesir, ditahan oleh Yusuf dengan alasan itu mencuri. Kata abang-abang Yusuf ini, karena dia tidak mengenali bahwa orang besar ini Yusuf adik yang dicampakkan, karena dalam fikiran mereka Yusuf dah meninggal lama. Dia kata, insaraka, wahai tuanku Aziz, jika adik kami ini mencuri, faqad saraka akhul lahu min qabl, memang abangnya pun dulu mencuri juga. Yang dimaksudkan abangnya itu Yusuf lah. Wahai Yusuf, dalam kepala mereka dah mati lama dah. Kenapa dia sanggup memfitnah, buat-buat cerita memfitnah? Itu satu. Yang keduanya, apa gunanya membuat-buat cerita di luar negeri? Kan di luar negeri tu, kan di Mesir kira luar negeri sebab dia orang Kan'an. Dalam hati Yusuf pun menyimpan pula, kamu lebih jahat kedudukanmu daripada kasih Allah. Ya tentu sebagai manusia biasa, kenapa abang aku ni masih juga tidak sedar lah. Dahlah dia menganiaya aku, bahlah dia dah membunuh aku, dahlah dia fikir aku dah mati, tapi masih juga benci pada aku. Yusuf masa itu ada peluang, ada kemampuan untuk membalas dendam. Tapi lagi sekali, sifat marah Yusuf ditahan. Dan Yusuf memilih untuk memaafkannya. Kaziminal ghoiz. Orang mutakin bukan orang yang tidak ada kemampuan untuk marah. Orang mutakin orang yang ada kemampuan boleh marah tapi ditahan. Orang yang tak punya sifat marah, itu bukan manusia lagi. Dah hilang dia kuah ghadabiyah, mana boleh. Tengok kan ini apa kaitan dengan masyarakat. Dan yang ketiga, menarik sekali. Mungkin menahan kemarahan ni berat ya mas sekalian ya. Nak terus menerus menahan marah, tak boleh melepaskan kan susah kan. Apalagi kalau kita tanya kepada mungkin setengah pakar motivasi, jangan tahan marah. You mesti ada tempat untuk melepaskannya. Untuk menceritakan atau masuk bilik apalah, pukul banting gelas ke, pukul pisang ke, tenyih pisang, janji dapat melepaskannya. Hari itu keluar kat TV di Beijing sana, ada restoran menyediakan khas bilik khas untuk orang yang ingin melepaskan marahnya. Jadi lepas makan masuk bilik itu, bantinglah apa saja pinggan yang ada, ngamuk-ngamuk lah menjerit sekuat-kuatnya. Tapi bayar lah apa itulah. Yang bayar, ada keluar TV. Balik dia kata dah sudah lega, dah lepas geram. Mungkin ada orang bagi motivasi begitu, kena lepas. Kalau marah ni disimpan, lama-lama jadi bisul. Quran rupanya tak suruh begitu ya. Bila kita marah, tahan. Kalau menahan ini berat, Allah bagi yang lebih ringan. Apa dia? Wal afina anin nas. Selepasnya tu, ya maafkan sajalah. Maafkan. Nak melepaskan kemarahan tak boleh. Allah kata tahan. Menahan pula tak sanggup. Maafkan. Memaafkan maknanya afa yafutu, maknanya memadam ya mas sekalian ya. Ibarat ada papan putih ini, ada tulisan kotor, lepas itu saya padam jadi putih semula, itulah makna afwun. Afwun tu maknanya memadamkan. Benda asalnya putih, lalu kita conteng kotor. Lepas itu kita padam jadi bersih balik. Itu makna afwun, yang bahasa Melayu maaf itulah. Orang yang mungkin buat salah pada kita, dalam hati kita ada perasaan yang tidak sedap padanya, tak selesa kepadanya. Rasa tak selesa itu kita padam. Itu namanya afwun. Itu lagi tinggi itu. Jadi bukan dengan melepaskan. Dan insya-Allah, jalah. Takkan marah tak dilepaskan jadi bisul ya. Boleh jadi bisul ke? Tak tahulah. Rupa-rupanya orang mutakin ini ada tingkatan-tingkatan ya. Ada yang lebih tinggi daripada itu. Sekarang sudah mampu memaafkan. Adakah cukup sebegitu? Allah kata, ada lagi satu tingkatan wahai mutakin yang kamu perlu capai. Apa dia? Wallahu yuhibbul muhsinin. Itu yang saya nyatakan tadi. Muhsin yakni berbuat baik pada orang yang berbuat jahat. Ini tasamuh yang luar biasa. Tiada taranya. Nabi SAW bagi contoh. Orang kafir Makkah memusuhinya bertahun-tahun lamanya.
Ketika Nabi hijrah ke Madinah, Nabi masih dimusuhinya. Ketika Makkah dilanda kebuluran, Nabi tanpa berfikir panjang mengarahkan sahabatnya untuk mengumpulkan dana, lalu dihantar ke Makkah sebagai bantuan sosial. Maklum, saudara-saudara di Makkah sedang kebuluran kemarau panjang. Kalaupun ada yang jahat kan yang muda-muda, tapi di sana kan ada kaum wanita, ada kanak-kanak, walaupun kafir, ada orang tua. Bukan Nabi tak tahu siapa penduduk Makkah, tapi Nabi masih mampu mengantar bantuan. Infak, walaupun mereka itu musuh Nabi pada masa itu. Nabi boleh marah kepada orang Makkah, Nabi tahan. Bahkan Nabi maafkan, saya katakan dalam kisah hadis tadi. Idhabu antumut tulaqa, kau pergi bebas, semua kamu bebas, merdeka. Tak ada seorang pun daripada kamu yang aku akan ambil tindakan untuk membalas dendam. Tak ada. Bayangkan, sedangkan mereka sudah bersedia menunggu tindakan apa yang Nabi tidak lakukan atas mereka. Jika Nabi menghukum pun mereka mungkin terima hukuman itu. Itu dia tasamuh dalam ayat yang pertama ini. Dan ayat yang kedua, jadi selepasnya, itu pun tasamuh yang contoh yang real, dan Allah sekaligus pujian Allah kepada Nabi SAW. Hayati benar-benar ini. Sebab ini kaitannya lagi sekali, kaitannya benar-benar dengan ihsan, kaitannya dengan akhlak, kaitannya dengan tahalli, kaitannya dengan tazkiyatun nafsi. Baik, sekarang ayat yang kedua, mari kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Fabima rahmatin minallahi lintalahum, maka dengan sebab rahmat dari Allah, engkau wahai Muhammad mampu bersikap lemah lembut kepada mereka. Linta itu berlana yalinu, lana yalinu lin, layin itu maknanya lembut, lin itu lembut. Itu kan ada tajwid mat lin itu maknanya mat lembut lah. Ya kan, mat lin mat lembut kan. Khauf, Roib, lembut lah, panggil madlin. Dengan sebab rahmat daripada Allah, lintalahum, engkau boleh lembut dengan mereka. Mereka ni mereka kaumnya lah. Walau kunta fazzon, wahai Muhammad, jika sekiranya engkau ni fazzon, fazzon tu maknanya kasar, daripada segi tindakan luaran kasar, ghalizul qalbi, keras hati. Nanti saya sebutkan, saya jelaskan apa makna ghalizul qalbi. Lan faddu min haulik, niscaya mereka akan lari bertempiaran meninggalkan engkau dari sisi engkau. Baik, jamaah sekalian, satu di antara riwayat yang dikaitkan dengan ayat ini, sebab Nabi ini sifatnya sangat penyayang ya, bukan dalam dua keadaan, bukan hari-hari tertentu, bukan bermusim. Nabi memang begitulah sifat dia.